Hej, tu Sysia, zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym zajmiemy się trendami makijażowymi na wiosnę-lato 2025. Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie modne, co warto nosić, z czego być może rezygnować, i jeżeli szukacie jakichś fajnych makijażowych inspiracji, to gorąco zachęcam Was do oglądania. Będzie mi mega miło, jeżeli zostawisz po sobie jakiegoś kciuka do góry, serducho w komentarzu, to jest bezkosztowe wsparcie, które ogromnie pomaga mi rozwijać ten kanał. Ja lubię te trendy przedstawiać po kolei, tak jak wykonujemy nasz makijaż, więc zaczniemy sobie od skóry. I tutaj wyróżniającym się trendem jest trend satin skin, bądź inaczej zwany cloud skin. Tych nazw jest dużo, ale w każdym razie chodzi tutaj o to, żeby właśnie znaleźć taki idealny balans między matem a błyskiem. Już nie idziemy w takie turbo, wiecie, płaskie maty, ale też nie idziemy w tym trendzie w takie turbo błyszczenie, ten glow taki, wiecie, aż z kosmosu. Staramy się stworzyć efekt takiej zdrowej, przejrzystej skóry, czystej, wypielęgnowanej, ale ona nie idzie w żadnym kierunku. Ona powinna wyglądać tak, jakbyśmy naturalnie mieli po prostu piękną cerę, więc staramy się nie nakładać za dużo, za ciężko podkładu, żeby ta skóra właśnie wyglądała jak skóra, żeby jej wykończenie też nie było ani turbo błyszczące, ani całkowicie matowe. I uważam, że to jest fajny trend, bo praktycznie każdy może znaleźć na niego sposób, bo w takich, wiecie, turbomatowych, no to skóry suche zawsze były cierpiące. W tych turbo błyszczących matowe nie mogły się odnaleźć, w sensie tłuste cery nie mogły się odnaleźć, a tutaj jeżeli mamy cerę suchą, no to wystarczy, że położymy jakiś ulubiony krem BB i delikatnie tą skórę przypudrujemy i już mamy ten efekt, tylko po prostu nakładamy tego BB niewiele. Jeżeli mamy skórę tłustą, możemy nałożyć ulubiony matowy podkład, delikatnie skórę przypudrować, ale na przykład zastosować jakiś taki delikatnie perłowy róż, czy jakiś taki delikatnie metaliczny, żeby właśnie stworzyć taki idealny balans na skórze. Także wydaje mi się, że jest to fajny trend, bo w końcu, wiecie, wszyscy się w nim odnajdujemy. W pewnego rodzaju opozycji do tego trendu mamy również taki ogólny trend dotyczący całego imidżu, jakim jest taki trend syreni, siren core, i ten trend dotyczy zarówno makijażu, ubioru, fryzury, ale właśnie też efektu na skórze. Ogólnie nazwałabym to taka świeża, nawilżona, mokra skóra. Czyli zobaczcie, jeszcze cały czas od wielu lat ten efekt na takie mokre glow jest gdzieś tam w tych trendach się pojawia. Ona troszeczkę gdzieś tam ustępuje na jakiś czas, na przykład właśnie satynowej skórze, ale ona wciąż gdzieś tam jest. Więc jeżeli lubimy takie mocne glow, takie świetliste, mokrą taką skórę, to jest fantastyczny trend i on właśnie uzupełnia się takimi elementami, które kojarzą nam się z syreną, bo to też ten siren core, to też jest taki jeden z trendów i tutaj przede wszystkim różnego rodzaju brokaty, metaliczne wykończenia, mokry efekt włosów, jakieś takie, wiecie, pofalowane, mokre, wyżelowane włosy na przykład, czy brokat na ciele, czy jakieś takie, wiecie, drobinki, niekoniecznie chamski, ciężki brokat, ale jakieś takie drobinki na ciele. Wszystko, co może nam się kojarzyć właśnie ze skórą syreny, to jak najbardziej tak. No i właśnie w kwestii cery, wykończenia, to tutaj przede wszystkim produkty nawilżające, ten siren glow, powiedzmy, to ma być efekt takiej mokrej skóry, a nie metalicznej od rozświetlacza, także bardziej nawilżające kremy BB, nawilżające podkłady, porządna pielęgnacja pod spód i jest gitówka. Przechodząc do konturowania, policzków, różu, bardzo modny element, jakim jest blush contour, czy inaczej bronzing, czyli jakby znalezienie takiego odcienia, który będzie czymś pomiędzy różem a bronzerem i wtedy nakładamy ten kolor na cały policzek. Wygląda to przepięknie, bo ten odcień jest taki zgaszony, przybrudzony i bardzo komplementujący urodę, bo on się nie wyróżnia tak mocno, jakby, wiecie, nie wychodzi na pierwszy plan, tylko właśnie stapia się z naszą skórą. Ja osobiście bardzo lubię ten trend i sama stosuję, często właśnie łączę odrobinę kremowego bronzera i odrobinę kremowego różu i tworzę sobie taki blush contour, bronzing, obojętnie jak to nazywamy. No i właśnie, nie musimy do tego trendu kupować specjalnie odpowiedniego odcienia, który będzie właśnie czymś między brązem a różem. Możemy sobie stworzyć ten kolor sami, mieszając różne produkty, które już mamy, czy nakładając najpierw brązer na policzek, a potem odrobinkę różu, żeby to się wszystko tak połączyło ze sobą.
jak najbardziej fajny trend, bo właśnie nie potrzebujemy niczego dodatkowo. Pozostając w temacie róży, bardzo trendującym jest tworzenie tak zwanych blush combo, czyli kombinacji róży. Czyli nie nakładamy na policzek jednego koloru, ale staramy się na przykład łączyć 2 czy 3, na przykład nakładając pudrowy róż na cały policzek, pudrowy róż kremowy, a na koniec, na wierzch nakładać odrobinę na przykład koralowego. Czy nałożyć jakiś taki, wiecie, pastelowy, brzoskwiniowy, a na wierzch odrobinę nawet cienia do powiek, różowego czy żółtego. Chodzi o to, żeby właśnie ten policzek troszeczkę nam zaszalał z tymi kolorami, żeby troszkę więcej się działo. One powinny być wszystkie ładnie w siebie przechodzące, ale po prostu szukamy takich fajnych kombinacji, eksperymentów i tutaj też zachęcam nie do tego, żeby teraz kupować specjalnie sobie kilka kolorów róży suchych i kilka kolorów kremowych i teraz kombinować. Postarajmy się wykorzystać to, co już mamy, bo wiele z nas ma więcej niż jeden róż, więc może właśnie połączmy, tu trochę bliżej jaśniejszy, tu trochę dalej ciemniejszy, żeby się po prostu trochę tym pobawić, wykorzystywać również cienie, bo ten gradient występuje w makijażu tak na powiekach, na brwiach, na ustach, a teraz dochodzą nam jeszcze policzki, abyśmy mieli szersze pole do zabawy. Niektóre z trendów dotyczą całego naszego makijażu, tak jak mówiłam o tym trendzie Siren Core, tutaj skupiałam się głównie na twarzy, ale to oczywiście dotyczy też innych elementów makijażu i podobnie jest z trendem na takie lata 90., ale w chłodnym wydaniu. Ja bym je nazwała grayish i tak gdzieś tam często widziałam takie określenie grayish, czyli po angielsku jakby szarawy i chodzi o taki monokolorystyczny makijaż właśnie w chłodniejszych tonach, niekoniecznie całkowicie zimnych, szarych, ale właśnie takich zgaszonych, szarawych, takich wiecie, takich. I tutaj dotyczy się to zarówno oka, gdzie stosujemy brązy w odcieniach taupe, właśnie lekko szarawych, czy jakichś kredek, czarnych, szarych, takich zgaszonych brązów, ale właśnie idących trochę w te szarości, niebieskości, ale też na przykład te brązy na ustach. Lata 90. mocno kojarzą nam się właśnie z taką kombinacją konturówki i jaśniejszego środka, więc jak najbardziej to utrzymujemy w tym trendzie, ale właśnie staramy się, żeby ta konturówka była taka trochę chłodniejsza, bardziej taupe i jeżeli chłodne kolory to nie są Wasze kolory, to nie bójcie się, bo to nie musi być wcale taki totalnie szary kolor. Jeżeli chodzi o usta, to generalnie chłodniejsza konturówka może fajnie właśnie wyglądać z połączonym wewnątrz troszeczkę cieplejszym środkiem. Będąc jeszcze w temacie chłodnych kolorów, to metaliczny akcent, bardzo, bardzo w trendzie, takie chłodne, metaliczne, w szczególności srebro, ale też nie tylko. Myślę, że taki rose gold czy złoto też jak najbardziej się sprawdzi, ale tak miejcie tak z tyłu głowy myśl, że w szczególności to sreberko. I te akcenty to też nie dotyczą tylko i wyłącznie makijażu oka. Oczywiście jak najbardziej mogą one dotyczyć na przykład zaznaczenia wewnętrznego kącika, czy zrobienia delikatnej, cieniutkiej metalicznej kreski wzdłuż linii rzęs, ale poszukajmy też tej możliwości gdzie indziej, czyli na przykład może odrobinka jakiegoś brokatu na brwiach, może metaliczne takie brokatowe rzęsy, może jakaś taka leciutka linia przy ustach. Także poszukajmy właśnie, gdzie by można było jeszcze w jakichś innych miejscach te delikatne akcenty zastosować. A w związku z tym, że są to akcenty i one są delikatne, to naprawdę można spokojnie zastosować je w naszym codziennym makijażu. Ja dzisiaj mam taki akcent w wewnętrznych kącikach, ale też tak, żeby było oryginalniej, w zewnętrznych kącikach, także jak przykręcę głowę, to delikatnie coś tutaj zaczyna mi się błyszczeć i od razu jest takie fajne nawiązanie i do chłodnego makijażu lat 90. i troszkę do tego Siren Core, tak mi się wydaje. Także jak widzicie, nie muszą to być jakieś takie bardzo dziwne, odjechane rzeczy, totalnie użytkowe, totalnie użytkowe. Kolejny trend ja nazwałam Rebel Liner, albo jakby chciał powiedzieć po polskiemu, to taka kreska po imprezie. Nie, źle to zabrzmiało. Eyeliner po imprezie. Chodzi tutaj o taki efekt trochę grunge'owy, niedbały, jakby makijaż oka właśnie wygląda taki już zużyty, zimprezowany, spocony delikatnie. I tutaj głównym akcentem właśnie ma być czarna kredka. I to może być kreska taka delikatnie rozmyta, to może być kreska na dolnej powiece, może być zaznaczona linia wodna, to może być takie lekkie, miękkie smoky eyes na bazie czarnej kredki, ale właśnie chodzi o to, żeby ten makijaż wyglądał na troszeczkę taki znoszony, taki troszeczkę
zużyte, to też nam się troszeczkę tutaj wiąże z tym trendem syrenkowym, Siren Eyes, bo te syrenie makijaże też one są takie, wiecie, takie, no że robią taki efekt trochę zblazowanego oka, no to tutaj dużo mówić. No i chodzi właśnie o to, żeby mieć taki effortless ten makijaż, żeby on wyglądał na taki bezpretensjonalny, bezwysiłkowy, ale to nie oznacza, że cały nasz makijaż musi wyglądać na niedbały i na taki, wiecie, nieestetyczny. Właśnie staramy się to połączyć z estetycznie wykonaną cerą, ładną, czystą, wypielęgnowaną, lśniącą, żeby to oko wyglądało na takie, wiecie, celowe. Ja bardzo lubię takie trendy z wyczuciem i właśnie to jest jeden z nich, który uważam, że warto spróbować latem, bo w sumie i tak często delikatnie nam się latem, jak jest ciepło, ten makijaż tak rozmazuje i gdzieś tam ta maskara nam spływa, więc wykorzystajmy to na naszą korzyść. Ale czym byłaby wiosna i lato bez trendu pastelowego? No oczywiście, że w tym roku również pojawiają się nam pastele i to w przeróżnych wydaniach. Pomyślmy sobie o pastelach bardziej szeroko, niż tylko, wiecie, o akcencie wewnętrznym kąciku. Oczywiście pastele na oczach jak najbardziej, w szczególności jeżeli jest to jeden kolor na powiece, tak jak pokazywałam Wam w ostatnim odcinku z kosmetyczką miesiąca, jak wiecie, na całej powiece albo tylko na górnej powiece, ale jeden kolor i jest coś pięknego, ale pomyślmy też, gdzie można by było te pastele zastosować w jakichś innych miejscach na twarzy. Może oczywiście powieki, jak najbardziej. Może brwi. Ja widziałam również na przykład niebieskie brwi gdzieś tam na wybiegach. Może policzek i taki super jaśniutki pastelowy różyk. Może usta. Wiem, że one są takie trochę kontrowersyjne, bo takie jasne, różowe usta zawsze nam się kojarzą kiczowato. Przepraszam, kopnęłam statyw. Troszkę tak kiczowato, ale możemy to, wiecie, jakoś tak fajnie właśnie ograć. Jak cała stylizacja będzie modowa, a tu będzie taki pastelowy róż na ustach, to myślę, że jest to do ogarnięcia, więc pomyślmy o tych pastelach też w takim innym kierunku. A odnośnie samych pasteli, tutaj przede wszystkim ja widziałam pastelowy róż i lila, ale też, ja bym to tak w ogóle uodrębniła, tak się mówi, jako takie ciepłe pastele. Czyli ogólnie wszystkie, nie wiem, niebieskości, róże, fiolety, jak najbardziej tak, ale też pomyślmy właśnie o takich odcieniach jak truskaweczka, jak brzoskwinka, jak koral, i tego typu kolorki też poszukajmy u siebie, spróbujmy je gdzieś tam w tym makijażu zastosować, bo ja widziałam naprawdę sporo właśnie takich ciepłych pasteli. I myślę, że to jest bardzo fajny trend, taka fajna tendencja, bo gdzieś tam te pastele zawsze się pojawiały. Przez wiele lat mieliśmy trendy właśnie chłodne, te grunge'owe, te lata 90., niebieskości były przez długi czas modne, szarości, a tutaj idziemy tak lekko, uodrębniamy sobie te cieplejsze pastele. Uważam, że to jest taki coś ciekawego. Ja nawet bardzo dawno koralu żadnego na oczach nie nosiłam, więc chętnie sobie przypomnę, jak to jest nosić koral na oczach. No i nie możemy zapominać również o kolorowych rzęsach. One również nam się co sezon praktycznie pojawiają, co sezon wiosenno-letni. I tutaj jak najbardziej wszystkie kolory dozwolone, czy czerwienie, czy niebieskości, czy róże, czy fiolety, co tylko macie ochotę. Natomiast możemy sobie troszeczkę do tego trendu dodać co nieco, czyli na przykład stworzyć kilkukolorowe, czyli pomalować górne innym kolorem, dolne innym kolorem, albo górne po prostu zrobić sobie taką tęczę, pokombinować na przykład z 2 różnymi odcieniami, czy z 3 i pobawić się również tymi rzęsami. Traktujemy rzęsy jako też ważny element makijażu, po prostu potraktujmy te rzęsy jako taki główny akcent naszego makijażu i postarajmy się z nimi również coś pokombinować. Pozostając jeszcze przy rzęsach, tutaj warto też nawiązać do tego trendu glitter mascara, czyli taka brokatowa maskara i błyszczące rzęsy, które nam nawiązują troszeczkę do tych syrenich trendów. I jak nie wiecie, jak wykonać taką glitterową maskarę, bo nie musicie wcale kupować specjalnie maskary z brokatem, możecie stworzyć sobie taki efekt sami. Zajrzyjcie na mój Instagram, gdzie robiłam taki tutorial i jest to banalnie proste, więc możecie sobie na jakąś imprezę spokojnie zastosować. I również coś, co się regularnie w tych trendach pojawia, czyli taki efekt posklejanych rzęs. I to możemy zrobić właśnie razem z glitter maskarą, razem z kolorowymi rzęsami, czy z klasycznymi czarnymi. Taki efekt mocno wytuszowanych, laleczkowatych rzęs, bardzo, bardzo w trendzie, bo on nam robi coś po prostu na tym oku, że oko zyskuje inny charakter, więc warto wypróbować, też nie potrzebujemy żadnych specjalnych, dodatkowych kosmetyków, narzędzi, wystarczy po prostu nawalić tej maskary dużo, trochę posklejać sobie
patyczkiem czy pensetą rzęsy i naprawdę wygląda to przepięknie. Ja wiem, że wszystkim się wydaje, że rzęsy to muszą być zawsze idealnie rozdzielone, ale wierzcie mi, że te posklejane, one robią nam robotę, one po prostu... Ja kocham. Ja osobiście kocham, więc nie jestem obiektywna. Uwielbiam, więc polecam, żeby spróbować. I płynnie przechodzimy z trendów ocznych na trendy ustowe, mianowicie trend na nagie oko i akcent na usta. Jeden z moich ukochanych trendów, bo on zawsze robi robotę. Wiem, że wiele osób obawia się, wiecie, braku maskary na rzęsach i jak to będzie wyglądać, ale wiecie, idzie lato, okularki przeciwsłoneczne i tak dalej, one nam załatwią sprawę, ale naprawdę warto czasami zrezygnować z tego makijażu oka mocnego i zaakcentować usta niekoniecznie czerwienią, niekoniecznie bordem, ale jakimś na przykład troszeczkę ciemniejszym brązem, czy jakimś akcentem kolorystycznym, tak żeby te usta grały pierwszą rolę, a właśnie nagie oko wtedy sprawi, że usta wychodzą na pierwszy plan. Wygląda to bardzo fajnie, bardzo modowo i uważam, że jest świetnym trendem na lato, bo no właśnie latem nie chce nam się za bardzo malować, te wszystkie makijaże nam tutaj spływają, rozpuszcza nam się maskara, rozpuszczają nam się cienie, a te usta to jest dobry pomysł. Wracając do tych ciepłych pasteli, to również stosujemy je na usta. Tutaj widziałam dwa określenia, tulips lips i strawberry lips, czyli tulipanowe bądź truskawkowe usta. I właśnie takich kolorów szukamy. Na pograniczu czerwieni, koralu, różu, coś takiego troszeczkę jaśniejszego, zgaszonego, ale żywego jednocześnie. Także pokombinujcie sobie z takimi kolorami. Możecie wyrysować sobie dokładnie usta, tworząc właśnie trend z gołym okiem, albo doklepać sobie po prostu taki odcień żywszy paluszkiem i mieć taki leciutki, subtelny gradient. Przepiękna opcja na wiosnę, na lato, do jakiejś, wiecie, jasnej, białej koszuli i tylko właśnie taki akcent truskawkowych ust. Uważam, że jest to coś pięknego i pasuje niemalże każdemu. Wystarczy odnaleźć swój odpowiedni odcień. Także pamiętajcie o tych ciepłych pastelach i o tych tulipankach i o tych truskawkach, bo one naprawdę coś się dzieje w tym temacie. Tutaj już Wam napomknęłam o takim efekcie rozklepanym palcem, bo wszelkiego rodzaju gradienty na ustach bardzo, bardzo na czasie. Mieliśmy takie gradienty już od jakiegoś czasu modne, jeżeli chodzi o efekt widocznej, takiej ciemniejszej konturówki i jaśniejszego środka, ale te gradienty mogą dotyczyć różnych odcieni, podtonów, kolorów, więc te gradienty są różne, więc to może być ciemna konturówka i jasny środek, ale może być chłodna konturówka i ciepły środek. Może być gradient odwrócony, czyli ciemniejsza wewnętrzna część ust i jaśniejsze brzegi, tak jak troszeczkę w takim K-makeup, koreańskim makijażu. Bawimy się tym makijażem ust i nie chcemy, żeby on był płaski, tylko właśnie, żeby coś tam ciekawego się działo, więc możemy stosować 2 czy 3 różne kolory, albo jeden właśnie jakoś tak, wiecie, rozklepany tam, gdzie trzeba, także gradient w każdej postaci. Czy to ciemniejszy do jaśniejszego, czy jaśniejszy do ciemniejszego, bez różnicy. Bawcie się do woli. I ostatni trend, o którym chciałam wspomnieć, który absolutnie uwielbiam, to jest trend na bitten lips, czyli efekt takich przegryzionych ust, który również wykonujemy tym, co już mamy, tylko po prostu potrzebujemy troszeczkę wyczucia. Bo tutaj będziemy stosować kolory takie jak czerwienie, borda, burgundy, śliwki, wiśnie, wszelkiego rodzaju takie odcienie właśnie między brązem a czerwienią, tak jak w tym blonzingu, tak? Trochę różowo-brązowe, ale robimy je z wyczuciem, czyli nie nakładamy na całe usta full krycia, tylko doklepujemy tak, żeby mieć taki półtransparentny efekt właśnie takich lekko zarumienionych ust, przegryzionych, jakbyśmy się, nie wiem, całowali przed chwilą, albo właśnie przegryzali sobie wargę, albo płakali, bo też przy płaczu te usta nam się czasami tak robią, takie zaczerwienione, więc taki efekt chcemy uzyskać naturalnie, z użyciem odrobiny pomadki, z wyczuciem, wklepane paluszkiem. Cudowny trend, bo on wymaga dosłownie 5 sekund, żeby go wykonać. Jak nauczymy się, gdzie tam konkretnie ten kolorek wklepywać, w jakiej ilości, to jest moment i mamy przepiękny efekt podkreślenia ust bez efektu akcentu na usta. Dobrze to powiedziałam? Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Czekam na Wasze komentarze. Piszcie, który z tych trendów spodobał się Wam najbardziej, który był dla Was jakiś taki może nowy, innowacyjny, intrygujący, który koniecznie będziecie chcieli spróbować, a który jest totalnie nie dla Was. Jeżeli chodzi o moje preferencje, mnie chyba najbardziej zaintrygowały te ciepłe pastele, bo dawno się nie mówiło o takich kolorach jak korale czy truskawki. One były jak tak przez długi, długi czas pomijane, więc jest to dla mnie coś takiego nowego i świeżego. Myślę, że te glitterowe rzęsy też będę chciała sobie jeszcze w niejednym makijażu wypróbować. No i ogólnie ja kocham wszystkie ustowe trendy, więc ja będę próbowała na pewno wszystkiego, ale w szczególności tych ustowych. Także czekam na Wasze komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!